Vayingiseri va MLFM makombandlela namuntlha ni la ku vulavula hi xihundla xa vukati kumbe swihundla swa vukati xana hi swihi? Ni nga se swi xaxameta muyingiseri na swi tiva leswaku wena u baleke vilanga handle ka loko u ngo lo ti tshika ti huma na vafana hi vomu. Vukati i nkatamani, vukati i xientiyenti. A swi bohi muyingiseri leswaku minkarhi hinkwayo u byela nuna wa wena kumbe nsati wa wena hi swilo leswi u nga hlangana na swona kwala sikwini. A swi bohi leswaku u n'wi byela leswaku u gangisiwe hi vamani kumbe u gangise vamani. Tshama na swona hi ku siku leri u nga ta pfumela a wu nga ta n'wi byela na swona. Xana swihundla hi swini? Xo sungula muyingiseri, munhu loyi a nga ku teka kumbe loyi u rhandzanaka na yena ku na laha a tsandzekaka kona, ku na laha a nga na vuswikoti kona. Mukela ku tsandzeka ka yena u tlhela u mukela na vuswikoti bya yena. Wena i nwa byala i vuya edakweni minkarhi hinkwayo, yena i mukela ku nun'hwa lokuya ka byala, wena mukela mantonoro ya yena. Xa vumbirhi, vukati byin'wana na byin'wana byi ve na matimu yo ka ya nga tsakisi. Kwalaya ka matimu lamaya teka leswa kahle, va holovile, va rivalelana, namuntlha muti hi lowuya wu tshamisekile. Xa vunharhu ku nga xo hetelela, vukati byin'wana na byin'wana loko va vutisa vanhu lava va nga tekana va ta ku byela leswaku ku ve na nkarhi lowu a va twa onge ti misava onge ti yi ngo hela onge ti vo ngo hambana, kambe namuntlha hi lavaya. Ku na mindyangu yin'wana loko i langute nuna na nsati i nga pfa i vona onge ti vana va nsati wun'we hi ku ya hi leswi va fanisaka xiswona la nhlongeni va fanisaka xiswona na la xikandzeni. I mhaka ya ku va hundzuke ngati yin'we va hanya vutomi byin'we. Xo hetelela, ni hlangane na hungu rin'wana tolo a ri ni tsakisangi. N'wina mi ta ahlula, un'wana na un'wana ta ahlula kwala a nga tshama kona. Xana tatana wa xiviri wa n'wana loyi hi wini? Tatana loyi i na n'wana na mhani wun'wanyana, n'wana loyi na tin'hweti tinharhu. Bava loyi i ri n'wana loyi a hi wa yena. Ivi siku rin'wana a ya lava swilo swin'wana swa ku fana na chefu, ivi a swi totatota eka mavele ya mhani loyi ku endlela leswaku loko n'wana loyi a mama navusiku a nga hamba a vheta a lovela kwalano. I swi endlini a pfuka a famba nampundzu a ya ntirhweni. Loko a ri ntirhweni a kuma riqingho va ku tsutsuma i vuya hale kaya ku na ximeche. Loko a tsutsuma a vuya a kuma muti wu tele, a kuma butani xikarhi xi kasakasa tanihi ntolovelo, a sungula ku hlamala. Va ku e-e, wanuna loyi a mi pfunaka la kaya, a mi rimelaka, a tsemelelaka mabilomu, a hlantswaka na timovha ta n'wina, nghena nghenaka na kwala ndzeni ka yindlu, i lovini. Kambe loko a nga si lova i hlante swilo swin'wana, i te loko nambyana yi dya na yona yi lovini. Xana mutswari wa xiviri hi wini? A mi ri na Ngetlenge Case Ngoveni kwala mugangeni wa le ka Jopi eka N'wamitwa na mi rhandza.